zininzi izinto esizenzileyo sizithandisa. Uthi sowugqibile uzibuza babe ndinyanzelekile na ngoba ufuna uthandwa. uYesu usithande singamthandanga. Usaze singamazanga thina. Ndi summarize chapter 57 with desire of ages. Bulele qala ku Sister Mbofu nomphathi wethu. Xa sele bethethe ngolhlobo yenza into banoko njengoba ndimdala apha kubo noko ndomelele andinawuphoxa abantwana. Desire of ages ufumane ngakum le chapter chapter 57 ifumane ngaku Matthew chapter 19 ku verse 16 to 22 na ku Luke chapter 18 verse 18 to 23 but andizoyifunda sayiparaphrase ngenxa yexesha. Ithi ke i-theme one thing thou lackest. One thing thou lackest. Apha sifumana ibali lalo mfana kuthiwa young rich ruler. Lo mfana siyalazi ibali lakhe kodwa I would like to remind you about certain things apha kwibali lakhe ngoba nami bengicinga uba ndiyalazi kodwa ndithe xa ndiyifunda more ndafumanisa no andikhange ndiyi-understande eyona nto bekufuneka ndiyazile apha kweli bali and ndayi-understand into yobana why kufuneka uThixo simane sisondela kuye daily. It is because asizode simazi ilizwi lakhe, asizode side sigqibe ukumazi uThixo. Daily ufumana into entsha kwivesi obuyifundile izolo but namhlanje ngenxa ye-experience ikuxelela into entsha. So yiyo loo nto siquqela apha uzive unxaniwe, uzive u-empty. Intshumayelo ya last week ayisanelisanga, siyayifuna neyale veki for usiqhuba. So yiyo loo nto ilizwi likaThixo linje, one thing thou lackest. Lo mfana kuthiwa is young. Then soloko ndicinga uba umuntu oyoung ngumuntu oyoung njengoba sicinga. But umuntu oyoung, we know, energetic, very ambitious. Ucinga uba zonke izinto ziza kwenzeka ngale ndlela azibona ngayo. Kayazi enye into ngaphandle kwale. That's why uthi noba uyathetha ubona uba anivani. Ngoba yena ibona ngale ndlela ayibona ngayo and izawuba ngale ndlela ayibona ngayo. Ube wena sowudlulile kule phase akuyo, kule age akuyo, kule era aphila kuyo kuqonda uba mntanam awazinto. Umuntu oyangi uzambona ngexesha nge-arrogance. Umbone nakuba boastful. Ubona uba young. Amaxesha amaninzi ke uyakwazi ukuthi uyi-adult but uphile ngathi uyoung. Ngelinye ixesha kude kuphele nemizi, phele imitshato ngenxa ibomnye uthi indlela obehave ngayo ingathi ungumntana. Andinawukwazi uthi ndimdala ndihlale nomntu ophila ngendlela engathi uyanga ingathi ngumntana. Na uzazibuzela ke ngoku into yobana mna ndiyanga na ngendlela endiphila ngayo okanye ndimdala. If ndithi ndiyi-adult yintoni endiyenza bhetere kunomntu oyanga rich. Then soloko ndidlula ndibaleka ndiqomba andikho rich akuthethwa nam. But xa ndiyijonga ndafumanisa into yobana no rich, you are successful. Mhlawumbi you have a good paying job. Mhlawumbi ngendlela ophila ngayo wena you are rich. Omnye umntu angangakuboni but uyazazi apho usuka khona. And so kule ndawo ukuyo ngokwesi stage ukuso ukuthi I have arrived. Omnye umntu uthi mhlawumbi xa kujongela qoma andiyazi into ebangela into yoba acinga uba unemali lo. Ube uqonda uba ndi-right mna. From position endisuka kuyo ndi-right. So ubu-rich asizobujonga ngokuba unemali ende. Sizabujonga ngokuba wena ngoku ngendlela ozibona ngayo. You are rich and so ucinga ngoku ngendlela yabantu abarich. Mhlawumbi usabaza abanye abantu ngoku ngenxa yoba urich. Awukho kulaa level besinokubona kuyo qoma hey kodwa ngendlela owenza ngayo you are rich. So ifuna ke ngoku umuntu ngamnye azijonge into yobana andikhona kulaa nto ithi bekufanele uba unayo yintoni ebangela uba ungabi nayo. Ulibele into yoba uyakwazi uphangela but into ethile ungabi nayo.
ulibele into yoba uyakwazi uba into ethile uyenze but enye ungayi-afford ngoba ingqondo yakho ngoku urich ngokucinga. Now sithetha ngerula, hayi andilawule mntu mna, but xa ujonga irula ufumanise uba yi-leader, ngumntu o-influential. Mhlawumbi ke ungaba influential in your community, that is social, spiritual, u-influential, uyi-leader, ungumphathi wesikolo sesabatha, ungumphathi wovangelo, ungumphathi, uyi-leader, and ungumphathi traditional, and then we have traditional leaders, we have family leaders. Siyayilibala amaxesha amaninzi lonto, that we are leaders in our families. We are leaders in our families. Uthi kuba mhlawumbi emsebenzini ungengomphathi, xa kuthethwa nge-leaders uthi hayi into ye-leadership aningendawo kuyo. Uyilibala into yobana into ye-leadership ifuna iskill. Uba ngabana kuzaba nzima uku-leadisha in your own household, uzawukwazi njani ukuphuma uyolidisha somewhere? And into yolidisha ke ngokwi-household yile isinika ubunzima, and we run away from position of leadership in our homes, sifune ukuba siyolidisha kwezinye indawo. Xa uzayibaleka apha endlini ayithethi into yobana xa ulidisha abantu baza kulandela. Uyakwazi ulidisha endlini ekhayeni lakho bangakulandeli tu. Loo nto izakwenza uqine, resilient skills, izakwenza umelele uba xa ulidisha kwenye indawo ufika emsebenzini kuba ngathi babheke kweli cala ubuqonda uba le attitude bana indiyazela kwapha endlini andiyindawo. Uthi xa ufika enkonzweni kaThixo uzama ubonisa, ubone into yobana hey ikhona mani into engathi ayivumi, awuzonikezela because uyayi-understand into yoba into ye-leadership ayithethi into yobana uza kulandelwa nguye wonke umntu omlidishayo, kodwa ithetha into yobana uba uyayazi uba le nto irayithi befanele uba ndiyayenza, then you're on the right track. Now ndifuna ke ngosivele kule nto ithi kwesi story uzawuzifumana wena into yobana tyhini nam ingathi ndiyiyo le young rich ruler, kodwa uba awuzifumenanga mhlawumbi uzawuphinda uzifumane ngelinye ixesha. Ndithe xa ndijonga ndafumanisa into yobana kwezi ntshumayelo, kwezi zifundo, zonke ezi zinto sizifumanayo zithetha nge-self-discovery. Uba wena ukwazi uzifumana kwinto ethethwayo kuzaba nzima for you to relate kuloo nto izawuba ithethwa. Kuzawuthi kuthethwa ube ucinga uba ubani bekhona apha ngekuba i-suitable for yena le nto, otherwise mna ayithethi, ayizokutshintsha. Uza kuze enkonzweni but enkonzweni awuzoncedakala ngoba akuthethwa nawe. Ifunisa wena uzazi, discover who you are. Ndingubani mna? Xa kuthethwa ngalo mntu, mna ndingubani? So yintoni ayenzileyo erongo mna endinokuyilungisa kwabam ubomi? Kodwa if awuzizisi na uzibeke apha, you won't be aware uba nawe le ngxaki uyayenza. So i-self-awareness ibalulekile, but izawuvela after udiscoverishile into yobana hey ndingubani. And loo nto ke ngoku ifika ithi lo mfana uzazile uba ungubani, wazazi uba zonke izinto ndinazo but kukho into eshotayo, he was aware. Xa ndimjonga ndifumanisa uba lo he was a typical Adventist, ngoba ngendlela athetha ngayo ubuza kuYesu uthi kuye, good master, what shall I do to inherit eternal life? Ebuza nje ugqiba ubona uYesu kuziswa abantwana kuye, uYesu bafunqula abantwana bajonge ngothando, and yena ngendlela yazi umntana akaxabisekanga, but ngoba kukho lo tata uyiking ukumkani xa emjonge ukoma uxabisekile mani, but indlela abaphethe ngayo abantwana inoba le lishotayo kum angayivinqa. Akazi kuYesu kuba esithi ndizise mna, uzise into yobana there is something, a vacuum. Ndinazo zonke ezinye izinto obunothi xa undijongile, he's well respected because uphethe, unemali, and he's young, so vibrant, uyathandwa ngabantu bonke, but kuye ngaphakathi unento eshotayo. He's aware of that. Now uyabuza ke ngokuba kuYesu ndingenza njani ukuze ndibudle ilifa obukumkani? Akathethi loo nto, uthetha uba khanxibele nto ishotayo then ndizoba right. So uYesu umjongile, uYesu umjonga ngothando,
ujonge uyamsearcha nje bethetha lento nje ujonge inhliziyo yakhe ubona imeko kuyo uYesu uyamsizela athi kuye uzawufuneka ugcina imithe lona hayi yabona ke izinto ezincane ezo ndayiqala ndikwi-adventurers le ndinyuka nayo pathfinder hayi sendiba kwavesi nje akho singayaziyo thina if uthina nomsabatha nokuba udibene naye kwimeko enjani phi uza kuguqula kuqala akunike ivesi akukotele uEllen White athi nisabetha ngomakhulu pha omhlophe ubona ba umsabatha lo kunzima so uYesu uthetha nalomfana naye unjalo with that attitude ba izinto ezincane ezothetha enye into because eyona nto siyifunayo kukuba uYesu makabe sisiciko sezinto zethu. You cook your pot, ingredients zezakho ngoyaziyo ba into oyiphekele xa uYesu makazoshayinisa lembiza xa abantu beyijongile le babona isiciko sayo nguYesu so ngoqinisekileyo into ephanga phakathi noYesu ibe ingena Yesu. So uYesu uyaqonda uza konakala lo mfana because wonke umuntu influential uza kumbelieve if ndingamyeka enalendlela efuna into bana izinto zonke zibe ngaye kuza konakala. Now uYesu ufuna umsondeza ke ngoku uthi jonga ke uzafuneka uthengise zonke izinto nazo and then ke ngoku wabela amahlwempu ugqiba kwakho kwabela amahlwempu uthathe ke umnqamlezo wakho undilandele. Waqonda yabona ke bendifuna lento kodwa ke inoske kuyekwe mangabe kwamaxesha nathi esithi sifuna ukuza kuYesu sithi xa sijonga iconditions sibona hayi wakwaYesu siqonda unoske kuyekwe. Uthi kuEllen White kule chapter thousands are passing through this ordeal weighing Christ against the world and many choose the world. What did they say in their hearts? I will not have this man as my leader. Kukho izinto endiye ndazifumana apha ezi lessons. Okokuqala singaphi zi-6 kukho izinto endizifumeneyo. Eyokuqala ithi love must precede confrontation. Love must precede confrontation. Jesus loved first before confrontation. Noba uyayibona uba le nto ayenzayo rongo kodwa how you approach that will make a difference. I-right le nto uyithethayo intle le nto uza nayo kodwa indlela ozayithetha ngayo ulungisa laa mntu yiyo ezakwenza laa mntu azibone into yobana no man ingathi ikhona into ekufuneka ndiyilungisile. So ungabuhle entloko umntu kuba enze rongo wena uright kule position. Eyesibini ithi values clarification is essential. Kukhona hidden attachments. The young rich ruler thought God was his priority until tested. Kukho izinto esiye sicinga into yobana siyazivaluisha but ujonge ke ngoku le nto uyivaluishayo xa kukhona into eyiphazamisayo uzibona bunjani ibehavior yakho ne. Kukho izinto esiziprotecta kakhulu uyiprotecte until kude kusuke isimilo sakho because we are protecting this. Ezinye zezinto we protect i-reputation yethu uqonda kutheni ngathi ufuna ukuphinda my reputation that's what is important kuwe and uxole nantoni ke ngoku ngenxa yoba ngenxa i-dignity uyayibona. And then eyesithathu it is success can mask inner bondage. The ruler in the eyes of men was moral, respected, and he was successful, yet he was stuck. Sometimes we confuse the achievement with alignment. Good intention is not the same as full commitment. Umntu ke yinkosi uzazi. Asizokuba lapha sijongane ukuba inyani are you fully committed? Uyazazi wena because sithe lixesha lokuzifuna, lixesha lokufuna uzazi. Eyesine ke ithi transformation requires sacrifice. Discipleship come at a cost. I-total surrender yiyo efunekayo. Growth always demands the release of something familiar. It's not easy to leave your comfort zone. Kuzawunyanzeleka into yobana usuke kule nto uyiqhelileyo
ngokuyofunda into entsha, and loo nto yenza very uncomfortable. Siyakwazi ukungakhuli for ixesha elithile ngenxa yokoyika into entsha. Kwizinto ezincinci ezifana nento ba uba ngabani utshintsha ibandla usuka uya relocate from loo ndawo, it's not easy uhamba uyokhonza kubantu ongabaziyo. Ukhe untante for a long time because uyoyika ntoni, because uya kuYesu awuyanga abantwini, but naturally you want to fit. So yilento isenza ke ngoku for ixesha elithile ungakhuli because uyoyika, unale fear. Then ithi ke ngoku resistance reveals the work to be done. External success can become internal barrier. Kukho izinto ozenza ngale ndlela ozenza ngayo, and xa uzibuza into yobana hayi man kutheni le nto ndiyenza ngale ndlela, ufumanisa ininzi into ebefana biyenzeka apha kuwo. Zininzi izinto ebekufanele uba uyazilungisa ngawe, yiyo loo nto ibangela uba izinto uzenze ngale ndlela uzenza ngayo. But because xa sijongile thina umphandle zonke izinto zirayithi, kanti le ndlela wenza ngayo izinto reveals who you are inside. And then yokugqibela ithi freedom is found beyond attachment. Jesus did not ask the young ruler to lose, but he invited him to gain freedom. Invitation kaYesu kubomi bethu, it brings liberation. It's a liberator from false identities. It's a liberator kwizinto ezininzi, fake success, because ezi zinto sizenzayo senzela abantu emehlweni abantu ziphinda zibuyele kuthi. So ufumanisa into yoba ukhonxiwe, uzikhonxile ngokwakho because so uzibonakalise ngathi uyinto ethile and yet you know uba andiyiyo. Ngoku loo nto ikwenza uba uphenike, andisakwazi uphinda ndivele ndibonakala uba ngoku ummo wam mna ndiyile nto. Ithi ke the joy of seeing souls redeemed, souls eternally saved, is the reward of all that put their feet in the footprints of him who said, follow me. Uthe usister boy izolo xa ebethetha apho wathi ndisandongena wathi bangaphi, okay mabaphakamise izandla abantu abafika eli endaweni kuloo ndawo funeka uye kuyo. If umuntu ofika eli, I intentionally raised my hand, though I was late, but I intentionally raised my hand. Ngenxa yantoni? Ndiyazazi uba ndingumntu eli, kodwa ngandlela ithile ndiba late xa ndisize enkonzweni. Ithini loo nto ngam? So it needs i-self-awareness. Zazi uba ungumntu onjani, because if uthi wena ndingumntu oyi-late comer, soze uphinde uzame nto. Akho nto uzayizama because kaloku wena uzinikezele uba yi-late comer. So ezi zinto sizifundiswayo zizinto ezenzela wena. Akekho umuntu oza kuvusa athi vuka ngoku hamba khawulezisa iye enkonzweni. But if you know why kufuneka ndifike early, because if andifikanga early akuzokwazi uqala enkonzweni. So into yokuqala kwenkonzo uxhomekeke ekufikeni kwami early. So le nto yandenza ndazibuza into yobana kutheni le nto kwiindawo zonke mna ndiyakuzo ndingumntu oqala ufika, bathi befika bafika ndiredi mna. If ufuneka ndithethile ndiredi ndibalindile uba bathi bebikile ndipholile, kodwa apha enkonzweni andinali ixesha lofika. So kwezi zinto sizifundayo umntu ngamnye makabe nento ke kulo nyaka azixelela yona into yobana funeka nditshintshile, self discovery sifune zazi uba ungubani na. Inkosi ke isisikelele ngoYesu, amen. Amen.